Nyob zoo, hnub no rov qab coj nej rov qab los mus ntsib rau peb lub zos Qau Ntoo dua ib zaug ntxiv na. Tej zaum muab tso tso lawm ces ntshe nej pheej yuav hais kuv, tab sis ntawm no ces muaj ib tug tij laug koj kuj thov rau kuv thiab yom. Koj kuj tias thov kom kuv thaij peb lub zos Moos Cab zos Qau Ntoo thiab ntawm cov liaj sab nraud uas lub tsev hias rau nej tau saib no ces hnub no kuv tab tom tuaj saib kuv qhov av ntawm no na. Kuv los muab thaij rau koj tso rau nej sawv daws tau saib os. Es txawm tias nej ncaim peb mus rau ib sab ntuj lawm los qhov no rov qab muab thaij rau nej seb nej puas nco peb lub qub teb qub chaw na. Yog hais tias nco no ces kab mob dua es npaj siab los saib peb os. Es qhov no ces thaij xab phob rau nej cov thov thov tau saib na. Twb tso tag lawm los tso dua los thov txim os. Twb yog xav xav kom nej pom peb teb chaws no thiab, tej tus pom lawm los kuj pom, tej tus tsis tau los kuj yeej tsis tau na. Es nej cov ncaim mus ntev ntev lawm ces nej xav xav pom no ces hnub no kuv los muab thaij los los nag thiab. Kuv tuaj mus saib kuv qhov niag av qhov nyuag laj kab ntawm no lawv xov rau kuv ne. Kuv tuaj saib kuv thiaj muab thaij rau nej tau saib. Yog li ntawd, peb los saib lub zos Qau Ntoo thiab los saib raws txoj kev thiab los saib raws cov dav liaj no na. Qhov no thiab sab tim uas zos Khij Xaj yom, qhov ntawd kuv nyob no ces rov rau sab puag tim kev mus qhov tsaug na. Kuv los muab thaij cov dav liaj no ntawm uas Khij Xaj thiab Noom Xab na, cov liaj no na mus rau sab Nab Ciab lawm na. Kuv muab tso rau nej saib os. Qhov liaj no yog qhov liaj ntawm uas ntug Khij Xaj na, ho qhov ua ua kwj ntawm no ces yog tus dej Khij Xaj os. Kuv muab thaij rau nej sawv daws tau saib na, ib tsoom me phooj ywg thiab. Lub niag caij no es twb yog lub niag caij ntuj tshav los tab sis mas hnub no ces los los nag thiab. Es kuv tuaj mus saib lawv ua laj kab ces kuv thiaj los thaij no rau nej saib los. Qhov twg tsis zoo los thov txim nawb ib tsoom me phooj ywg nawb. Qhov twg uas tsis tau zoo los thov txim na, kom nej ho tias kuv los kuv yuav tau lub niag xov tooj phem phem thiab xwb ces thaij tau los laim laim thiab tsis tshua zoo nkauj los nej lam pab saib na, nej los saib saib thiab nej los caum caum kuv thiab. Qhov twg uas tsis yog no los nej ho qhia qhia thiab, ho thiaj txawj thiab na, txawm qhia tag lawm los qhia dua thiab, hais tag los hais dua thiab na. Yog li ntawd peb los saib li no, kuv yuav coj nej los saib rau ntawm txoj kev loj uas ntug Cab na. Ho qhov no ces ntawm ntug liaj os, Nab Ciab thiab Khij Xaj os. Qhov ntawm no yog txoj kev yuav mus rau Mus Oo na. Yog li ntawd kuv thiaj coj lub zos Noom Xab na, lub zos Noom Xab os. Qhov no ces yog ntawm tus ntug Khij Xaj tab sis nim no lawv muab txhub li no tag na yom. Txoj qub ke ces nws mus qhov no rau hauv lawm na yom, ces nws mus rau puag tim lub tsev uas pom ib lub tsev liab liab tsawv saum no, muaj lub tsheb los ntawd. Es txoj kev lub tsheb los yuav luag tawm ntawd rau pem ces yog thaum txoj qub ke mus rau sab zos Mus Oo yom. Ces lub roob mus Mus Oo ces nyob sab tim no na. Ho txoj kev no tab sim no lawv tab tom ua los mus tiav li no ne yom, ces lawv kuj tsis tau tshuab thiab lawv kuj tsis tau tso cov hmuv av no tawm, kuj tseem pw pw kag na. Tab sis cov ncej fais no ces lawv kuj ua tau li no ne yom, ua tau ib yam li no rau ntawm peb zos Mus Cab no na. Ntawm no yog ntawm zos Khij Xaj es no ntawm zos Qau Ntoo es nws qhov uas pem kawg na. Ces kuv los sab tim no los los tim lub es tsev txoj kev nkhaus li no, pem rau sab puag tom lub roob tom no lawm no ces kuv los txoj kev no. Yog ntawd kuv thiaj muab thaij rau nej saib yom, nej coob coob leej ntau tus nej kuj xav tias xav pom peb lub nroog Mus Cab thiab no kuv thiaj li muab thaij rau nej sawv daws tau saib los thov zam txim na, nej ho kuj thaij tau tsis zoo, nej ho kuj thaij tau zoo ne, peb sib cog saib na yom. Ces no ib sij no lawv kuj muab ua ib lub qhaib lawm thiab. Ntawd txoj qub ke yog txoj hauv no na. Tab sis ib zaug no qhov no ces thaum ub nws yog nras liaj yom, qhov no rau pem ces nras liaj, tab sis nim no lawv muab txhub tag thiab lawv muab khawb tag no txoj kev no mus rau Mus Oo na. Ntawm no npus lis xav tab tom tuaj nyob ntawm no ua txoj kev no yom, ces npus lis xav kuj tseem nyob ntawm no na. Yog ntawd kuv coj nej los saib lub zos Qau Ntoo ces yog lub ntawm no kiag, uas lub pob tsuas ntawm no kiag na. Lub pob tsuas no kiag thaum ub nws ua lub pob tsuas ncaj ncaj lub dauj fais no pem na, ntawm kiag ntawm cov xyoob no na. Yog li ntawd kuv thiaj muab tso rau nej tau saib li no. Kuv kuj xav lub qab tsuas dab ces yog ntawm no, ntawm tus ncaj ncaj lub dauj fais no hauv na yom. Ces lub pob tsuas uas nws muaj tau qau no yog lub no na. Lub kiag tam sim no kuv rub los no pom tsob txiv nkaus taw tawg paj ncw ncw ntawm no ncaj ncaj no pem no. Thaum ub mas nws ua ib tug qau ntoo hlauv los ces lawv hais tias yog nim no zos qau ntoo na, ntawm lub zos ntawm no na. Ces nim no kuv thiaj li muab thaij rub rau nej saib no. Ho tsob nroj es tawg paj dawb dawb no mas nws ib txhia mas lawv hu peb Nplog ces nim no lawv hu tias tsob npais ka thing no yom, ces peb Hmoob ces lawv tias tsob no yog tsob uas ntoo uas nim no tsib nyuj qus no na. Nws iab yam tsib nyuj qus na, nws tawg paj dawb paug ntawm no. Nws kuj tawg paj dawb paug ntawm no, tsob ntawm no na. Nws kuj zoo ib yam tshuaj rau yus, zoo tab xoob, zoo hais tias ntshav qab zib ntshav siab na yom, ces Nplog ces lawv hu tias tab xoob thiab es npaum vas no na. Ces kuv thiaj muab thaij rau nej saib ntawd. Ces ntawm txoj kev no thaum ub kuv kuj nyob ntawm lub tsev uas pom kev xov kev qhov rooj ntawm no yom, thaum ntawd kuv nyob ntawm no, ntawd kuv coj nej los mus saib rau qhov nram hav zog no, saib nws ho zoo cas na. Ntawm no yog ntawm saum qau ntoo na. Yog li ntawd kuv thiaj muab thaij los rau nej tau saib na ib tsoom phooj ywg uas nej cov nug nug na yom, ces Ces qhov ntawm no na, ntawm lub pob tsuas no kiag, es nws muaj tsob xyoob kiag ntawm lub pob tsuas ntawm qhov daj daj ntawm no ces thaum ub nws yog tus tsob ntoo nyob na yom, nws yog tsob ntoo nyob ces peb Hmoob thiaj ib txwm hais tias yog lub zos qau ntoo no na. Ces ntawm no thaum ub mas peb nyob ntawm no yom, yog qhov no yog ntu peb nyob na. Ntawm no cov Hmoob no kuj tseem nyob, puav leej tseem nyob li qub. Yog li ntawd kuv thiaj coj nej los saib li no. Qhov no thaum ntawm lub tsev uas daj daj ntawm no nws ua ib tug nab pom cam ces lawv tso dej los rau ntawm no na, tab sis nim no ces lawv kuj tsis tau tso los rau lawm yom, ces lawv sawv daws tsuas yog tau puag tim tej pob tsuas los sis lawm xwb. Ho qhov no rau nrad ces mus rau puag nram ub lawm na. Thaum ub ces kuv kuj nyob kiag qhov ntawm no na. Nyob kiag ntawm lub tsev ntawm no na. Nyob kiag lub tsev qhov ntawm no ces yog thaum ub yog kuv nyob na. Thaum ub kuv nyob yog qhov no ces nim no kuv niam peb sawv daws nyob no ces muab nyaib lawm. Ces kuv niam peb cia li nyaib mus nyob rau sab puag no lawm. Yog hais tias txhob tsav tsheb no ces kuv coj nej taug ntxuav qis no rau nrad, tab sis mas kuv tuaj ces kuv tsis muaj tsheb loj yom, txom nyem ces tsis muaj tsheb loj na. Tsis muaj tsheb loj thiab yus yeej txom nyem ces tsis muaj tsheb loj ces yus tsuas tuaj tsheb mus tau xwb ntawd. Kuv thiaj li los coj nej los saib li no na, ntawm zos Qau Ntoo na. Qhov no yog rov qab mus nrad kuv mam coj nej los mus saib tias nram kuv tsev ho zoo li cas yom, nej ob peb leeg kuj xav pom na. Ces kuv mam coj nej los mus saib nram tsev thiab seb ho zoo li cas. Kuv ces tsis muaj sij hawm, kuv ces caij lub niag mos taus no ces twb yog zoo kawg kiag li. Twb yuav luag tsis muaj lub niag mos taus no caij thiab, lub mos taus no los ib lub me zoo cas xwb, yeej mus tsis tau deb thiab, kha zog qhov yus mus ko taw xwb, ho yus txom nyem thiab ne. Yog lam zoo li luag tej no muaj tsheb loj thiab no kuj khav thiab, yus los yeej txom nyem thiab ces lam caij tej niag mos taus no txog tej ntub ntu thaij rau nej saib thiab tsom rau nej sawv daws tau pom xwb. Peb mam rov qab mus saib dua qhov no nrad tauj seb zoo cas na. Kuv kuj vam thiab cia siab tias nej kuj yuav pom lub, kuj vam thiab cia siab hais tias nej kuj yuav pom peb lub zos Qau Ntoo no thiab seb nim no neeg ho nyob li cas los yog neeg ho tawm li cas tag lawm. Ces Hmoob los kuj tseem nyob puav leej nyob yam li qub no ntawd na. Kuv thiaj muab tso no rau nej sawv daws tau saib na. Yog ntawd ces qhov no nrad na kuv thaij rau nej saib tias qhov no rau nram peb tsev ne yom, thaum ub kuv nyob ntawm lub zos Qau Ntoo li kuv hais ntawd na yom, ces qhov no ces kuv muab tso nej saib hais tias kuv nyob li cas na. Ces kuv nyob los li no xwb, kuv nyob ntu kev rau nrad lawm. Kuv caij mos taus los xwb ces tej qho ntshe yuav laim zog los zam txim na, rau qhov hais tias kuv tsis muaj tus mws kas xab thiab yom, xav caij kas xab los, xav tuav ib tug pas kas xab los tsis muaj nyiaj yuav thiab ces thiaj li tseem co co los. Kuv vam thiab cia siab tias nej cov ua niam ua txiv tej zaum nej lam caum caum kuv thiab los saib thiab hais tias Peb nyob rau hauv no zoo li cas ne yom, ntawm zos Kis Kos Ntoo los ces thaum ub txoj qub kev ces ntawm qhov tsheb tawm plaws no na. Yog li ntawd kuv thiaj coj nej tuaj mus saib li no. Kuv tseem los mus qhov no rau puag nrad mas thiaj txog na. Qhov ntawm lub tsheb cav tawm los no ces yog txoj qub kev. Nws yog txoj qub kev cov neeg tawm tuaj mus na. Ntawm peb lub zos ces nim no zoo li no na, kuv thiaj li muab thaij rau nej saib, sawv daws tau pom ua pab ua pawg hais tias peb lub zos Qos Ntoo zos Khib Xaj seb zoo li cas na yom. Thaum ub qhov no mas nws ua ib lub kwj ha na, tus dej los pem kwj ha Paj Tsua los yog qhov no na. Qhov ntawm daim paib no hauv no na yom, ces nws los ces nws raws kab no rau puag nrad na, tab sis no lawv muab txhub tag nrho lawm. Lawv muab txhub tag nrho lawm es no tsis muaj kwj deg ces lawv muab txhub ua kev no tag nrho na. Yog li ntawd, yog nej leej twg xav paub thiab xav pom dab tsi ntxiv nug kuv tau na yom. Nkauj Hmoob mus cab na, tsis txawj tsis ntse, ntaub ntawv kuj tsis txawj nrog luag thiab, niam txiv los ho tsis muaj thiab. Muaj niam xwb txiv li tsis muaj los ib sij no na, yeej muaj niam muaj txiv thiab yug tau yus li no, tab sis niam txiv ces tshuav niam lawm xwb os, txiv ces tuag los na. No tsis muaj txiv lawm ces yus yeej txom nyem kawg kiag na. Kuv mam tso no los rau nej saib tias kuv nyob ntawm lub zos no na. Tig tsheb los mus xwb ces tsheb mus tau los mus xwb ces thiaj muab thaij li no rau nej sawv daws saib. Tej qho ntshe kuv los xwb ces thawm thawm ces ntshe yuav co co thiab yuav tsis tshua zoo na yom. Vim rau qhov yus tsis muaj tsheb loj ces nws thiaj tsis ntseeg thiab. Yus yeej txom nyem thiab ces tej niag xov tooj los ua rau dig xwb ces nej thiaj li tej qho laim laim los thov zam txim thiab pub rau thiab. Qhov no rau puag tid ces mus rau tim lub hauj tshav nyob hoom kiag na. Tim ua daim paib loj loj tim no, kuv yuav muab rub rau nej saib rau ntxiv thiab ntawd na. Tim daim paib tim no es lub tsev tim qhov nej pom siab tim no ces lub hauj tshav nyob hoom na, hauj tshav nyob hoom qub thaum ub nyob ntawm mus cab no na. Li ntawd kuv muab thaij thiab muab tso rau nej tau saib hais tias nyob li cas no yom, ces qhov no ces nws yog li no na. Ces qhov ntawm no yog nej leej twg tuaj txog, nej leej twg tuaj txog sab mus cab no kuj txhob ua siab deb thiab hu rau kuv yom, hu rau kuv tau na. Es kuv yuav muab tso los rau nej saib hais tias txoj kev ncaim ntawm Hmoob Hia Pab Thum yog qhov twg yom. Nej tuaj txog qhov ntawm no nej nug thaj tsam ntawm no ces lawv yuav paub kuv tag nrho na. Daim paib no yog daim paib ntawm Hmoob Hia, lub zos ntawm no yog lub Hmoob Hia ntawm no lawv hais tias Hmoob Hia Khib Xaab Pab Thum, Hmoob Hia Pab Thum Khib Xaab Mws Ab Nub Voos no yom. Ces lawv sau li no tab sis lawv tsis sau li ntawd, lawv tsuas sau hais tias Hmoob Hia Pab Thum Khib Xaab no yom. Ces qhov ntawm no ces yog hais tias nej tuaj txog qhov no no ces nej nug zaj no ces lawv paub kuv tag nrho na. Kuv qhia li ntawd rau nej sawv daws, kuj vam thiab cia siab hais tias yog nej tau tuaj pom thiab nej tau tuaj paub lawm no, txhob siab deb na, nej tuaj txog no los hu rau kuv los saib kuv vaj kuv tsev. Kuv txom txom nyem los los saib kuv na, kuv thiaj muab thaij rub li no rau nej saib los kom nej ho paub tias kuv tsis yog ib tug neeg hais tias dag thiab na yom. Kuv kuj yog ib tug neeg kuj tsis tau dag leej twg thiab, kuj tsuas yog hais qhov muaj xwb, qhov tsis muaj los kuv kuj yuav tsis hais yom. Yog li ntawd kuv thiaj coj nej los saib li no na. Yog leej twg tuaj txog ntawm no, ntawm daim paib no no ces nco ntsoov hu rau kuv na. Es ho los saib kuv thiab ho los saib vaj saib tsev thiab seb ho nyob tau txom nyem li cas yom. Nej los txog no ces ntawm lub tsev uas muaj cov las npias no ces nej nug ntawm no ces lawv yuav paub kuv tag nrho na. Yog li ntawd kuv thiaj li muab tso rau nej sawv daws tau saib thiab tau pom. Ces ntawm no ces hais tias Hoo Hias Khib Xaab no na, Hoo Hias Pab Thum Khib Xaab no yeej yuav pom kuv los. Yog li ntawd kuv thiaj muab tso rau nej tau saib os. Es kuv nyob ntawm hauv tshav nyob hoom los sab tim no na. Yog li ntawd kuv muab tso lawm ces nej yeej yuav pom kuv na. Yog li ntawd tiv tauj tuaj rau kuv los tau na. Yog leej twg tsis tau muaj tus hlub es xav nrhiav tus hlub tiag thiab hlub tiag no ces tuaj nug kuv los tau. Yog hais tias tsis xav tau tus hlub es xav tham ua si xwb no los hu tuaj tham los yeej tau na yom. Tab sis yog hais tias yog tham ua si xwb no ces muaj ntsis mob siab no, txhob tham kom mob siab no es tham ua phooj ywg xwb no na. Li ntawd kuv thiaj muab tso rau nej tau saib li ntawd thiab hais rau nej sawv daws tau mloog li ntawd xwb os. Li ntawd no nyob zoo nej sawv daws na, sib ntsib dua.